Thar tréimhse 4 bliana, 6 scoil is 30 agus 10,000 de lucht féachana, fuair Bunscoil Bheann Mhadigan i mBéal Feirste an deis chun dráma suimiúil de chuid Dan Gordon a léiriú trí Ghaeilge. Bhí Amharclann Lyric, Gníomhaireacht Albainis Uladh chomh maith le Foras na Gaeilge ag tabhairt tacaíochta don tionscnamh trasphobail seo. Bhí mé lánúin 2, bhí mé bean, bhí mé fear oibre, machine agus fear oibre eile. Bhí cuid mhór rólanna agam, bhí mé penguin, machine, bean agus gach rud. Bhí na páistí ag déanamh dráma bunaithe ar an Titanic. Bhí cuid mhór obair le déanamh acu. Bhí siad ag comhoibriú leis an Lyric, an Amharclann Lyric. Bhí Ariel ag obair linn. Tháinig sí isteach agus rinne sí cuid mhór obair leis na páistí agus bhain siad an-sult as ag déanamh an dráma. Roinn sí na línte agus gach rud linn agus an rud is fearr le dhéanamh leis an dráma. Tugann sé deis do na páistí bheith ag obair i gcomhthéacs Gaeilge ar bhealach difriúil. Chomh maith leis sin, seo é an chéad uair riamh i stair an tionscadail Pat and Plane go bhfuil deis ag scoil an dráma a léiriú in amharclann cheart. Chruthaigh an scríbhneoir áitiúil Dan Gordon an dráma agus bhí áthas air go raibh sé aistrithe go Gaeilge. I've been writing plays for about 4 years now for schools and uh, I suddenly thought, well, it's Titanic year. Maybe I should do something about Titanic. Ceapaim go bhfuil sé iontach go bhfaigheann na páistí cineál spléachadh ar ghné áirithe de stair na cathrach ina bhfuil siad ina gcónaí trí mheán na Gaeilge agus díreach an droichead beag sin a thóigeáil idir an Ghníomhaireacht Ultaise agus Gaelscoileanna agus ansin le Dan Gordon. I'm a very big fan of the language. I feel it's something that we should be sharing. Uh, the, the culture and the, the background that I come from uh, in East Belfast, I don't see why it should it prohibit uh, uh, it's not mutually exclusive, either the traditions of the workforces and the industry that was there uh, to the languages. Tá siad ábalta teanga s'acu féin a úsáid agus é a roinnt leis an phobal. Ceapaim go raibh siad tógtha go maith faoin tionscadal agus bhí mé chomh sásta bheith ag obair leo agus bhain mise an-taitneamh as agus bhí na páistí iontach, cuid acu rinne siad an-chuid oibre ar fad agus eispéireas iontach a bhí ann dhomsa freisin.